tsham txug peb cov Moob nyob thoob lub qab ntuj nuav. Lub 7 hli 29 2026, tug hu ua Tswv Yim Vwj TMV channel 8 YouTube tau has tawm ib co lug tsis zoo ab lam rua Hmong Heritage ib tug member. Nwg tau ab lam has tas Thaaj Yeeb Hawj tau moog tsoo CNS coj lub npe Moob moog txeeb lub npe H Hmoob lawv chaw. Has le nuav mas yog ab lam ntxub lwm tug neeg. Nwg twb yog sawv cev ntawm ib lub news channel, mas nwg tham cov lug tham tsis ncaaj, tsis muaj tseeb. Xaav ua kuam cov neeg ntxub kuv tug member ntawm peb lub koom haum Hmong Heritage. Tug Tswv Yim Vwj nuav yeej tsis tau nrug Hmong Heritage hab peb cov members tham le na. Peb tsis paub nwg muab cov lug cuav nuav qhov twg coj lug has. Leej twg yog tug has cov lug tsis yog rua nwg, mas peb kuj xaav paub tug neeg nuav los yog cov neeg nuav. Nub nuav kuv yog tug president huv Hmong Heritage, kuv txhaj le tawm tuaj tham qhov tseeb. CNS mas yog ib lub koom haum nyob rua huv United States, tsim tau ntev lug nuav, tsis yog nyob rua Europe le tug Tswv Yim Vwj tau claim na. CNS lub zeem muag mas yog lug paab cov neeg tsawg tsis muaj state, tsis muaj teb chaws, tsis pub muaj discrimination. CNS lub koom haum nrug rua lwm lub institution hab University of Stirling txhaj le lug ua ib lub international conference rua huv Scotland lub 5 hlis xyoo 2026 dlhau lug nuav. Qhov topic mas yog mass atrocities. Hmong Heritage raug caw moog tham represent sawv cev ntawm tsaav Moob. Peb txhaj le moog koom has txug kev puam tsuaj uas lwm tug ua rua peb tsaav Moob. Txuj kev saib tsis taug peb cov Moob, txuj kev ua tsis ncaaj rua peb cov neeg, tsuj quab yuam peb cov Moob. Kuv kuj tsis paub sov lub koom txoos haiv hom Moob ua tau yaam twg rua peb cov Moob. Peb cov teeb meem nuav koom txoos haiv hom Moob tsis dlaws tsis has, mas Hmong Heritage txhaj le moog tham saib kuj puas tau, dlaws puas tau. Thaaj Yeeb Hawj tsis tau coj lub npe Moob moog tsoo CNS le Tswv Yim Vwj tau tham ab lam. Kuv yog tug president ntawm Hmong Heritage, kuv yog tug coj peb paab Moob delegation moog tham txug cov teeb meem lwm tug uas saib tsis taug peb tsaav Moob. Doctor Suav Thoj hab ib co H Moob Miauv yog cov moog represent cov H Moob no na yom. Mas puab tsuas has qhov tsis txaus sab yeeb vim Hmong Heritage moog koom lub conference nyob rua huv United Kingdom. Peb moog tham rua huv lub conference lub 5 hlis mas yog raug caw nawb, tsis yog peb coj lub npe Moob moog tsoo CNS, tsis yog peb coj lub npe Moob moog txeeb hloov lub npe H Moob. Peb yeej tau moog tham txug Moob caaj ceg, tham txug yaam lwm tug ua thuam Moob lub npe tsis zoo, has kuas United Kingdom, CNS hab cov international communities yuav tsum nrug paub, has kuas cov nuav yuav tsum lug recognize Moob hab recognize cov teeb meem nuav. Doctor Suav Thoj hab cov H Moob delegation yeej tsis mob sab txug yaam luag ua tsis zoo rua peb tsaav Moob le. Puab tsuas xaav txug txuj kev yuav ua li caag txhaj le txwv tau tsis pub kuas peb cov Moob nuav muaj sawv cev. Yuav tsum nyob huv qaab tug H Moob ua Miauv le dlej num xwb mas puab txhaj zoo sab no na. Hmong Heritage tsis tau moog txeeb H Moob Miauv le chaw na. Peb tsis tau moog txeeb H Moob lub npe. Tswv Yim Vwj tau has ab lam has tas, has ib co lug tsis zoo rua peb cov Moob lawm, has lug saib tsis taug peb tsaav Moob nuav, ua kom muaj kev kub ntxhuv kom peb cov Moob, cov neeg txhob txhawb peb txuj num. Lub tswv yim nuav ua tsis zoo. Luag yeej thaj tsob H Hmoob me ob keeb kwm caaj ceg rua international level lawm tag, yeej cob rua huv tej tsev kawm ntawv universities, mas cob rua ntau thaj chaw has tas H Hmoob nuav yog meuv le caaj ceg, meuv le neeg. Tam sis tsi muaj qha Moob txiv txoob keeb kwm caaj ceg rua peb cov neeg le. Peb tsuas moog thaam rua huv lub conference raws le puab caw peb moog thaam xwb nawb. Qha tas Moob keeb kwm caaj ceg yog le caag, has txawv H Hmoob meuv le keeb kwm caaj ceg txawv le caag no na. Mas kuas neeg nplaj teb nuav nrug paub, kuas neeg nplaj teb nuav thaj tsob Moob le keeb kwm caaj ceg coj lug qha rua peb cov neeg hab qha rua cov Moob nyob rua tej universities tsev kawm ntawv. H Hmoob meuv le los yuav tsum qha raws le H Hmoob meuv cov neeg xaav kuas qha. Yog thaam le nuav xwb es cov H Hmoob tuaj lam tas peb cov Moob moog txeeb H Hmoob lub npe lawm nuav mas yog cov H Hmoob ntshai peb cov Moob nawb. Mej nrug kuv xaav seb tug Tswv Yim Vwj hab coob tug cov H Hmoob no tau ab lam tas peb moog txeeb puab lub npe nuav puas muaj tseeb. Moob Heritage tsi yog moog thaam txug Moob Dlawb Moob Leeg, tsi yog moog thaam Moob Leeg Moob Dlawb tej teeb meem le Tswv Yim Vwj tau lam. Peb yog moog thaam txug haiv Moob, tsaav Moob le keeb kwm caaj ceg, kuj noog txug Moob le membership hab. Tam sis tug Tswv Yim Vwj nuav muab cov lug ab lam has tas yog teeb meem ntawm Moob Leeg Moob Dlawb cob kuas peb cov neeg no sib tawg. Moob lub npe, Moob MONG mas tsi yog lub npe tshab le Tswv Yim Vwj tau has. Lub npe Moob MONG nuav tsi yog subgroup Moob Leeg le coob tug tau thaam yuam kev. Moob MONG yog lub npe haiv, yog tsaav neeg hu ua Moob. H Hmoob lub npe mas txhaj le yog lub npe tsim tshab, kuj yog tsim lug tuav meuv le caaj ceg. Tswv Yim Vwj twb leeg ne has tas H Hmoob nuav mas yog Doctor Yaj Ntaus hab Nais Phoo Vaj Pov yog cov qaws lug siv tshab nuav ne. Mas thaum Doctor Yaj Ntaus lug qaws tug txwm npe H Hmoob lug siv teev ua meuv le caaj ceg, Vaj Pov twb has kuas siv tug txwm npe MHONG, tam sis Yaj Ntaus hab coob tug tsi noog Vaj Pov has, ca le muab lub npe H Hmoob coj lug siv ua meuv le caaj ceg, muab coj lug zwm H Hmoob ua meuv coj lug qha represent peb tsaav neeg. Doctor Yaj Ntaus nwg twb muaj yim caum ntau xyoo lawm tag los nwg tseem naj nub cob has tas tsaav neeg H Hmoob nuav mas yog meuv le caaj ceg le neeg. Tam sis peb cov Moob twb tsi chim, tsi tshev nwg, tsi tshev cov neeg nuav le. Lub npe Moob, lub npe H Hmoob nuav mas yeej tau muab zwm ua meuv mab yiv le caaj ceg nyob rua international lawm na. Kuj muab zwm rua huv CNS xyoo 2022, yog represent meuv caaj ceg, yog tshiv yum caaj ceg. H Hmoob tsi represent sawv cev Moob keeb kwm caaj ceg, tsaav neeg hu ua Moob, tug txiv txoob yog Faaj Tim Huab Tais Moob. Mas peb tsi tau thaam txug Moob Leeg Moob Dlawb, tsi tau thaam txug Moob Txaij Moob Npiab Moob Paag Moob Peg. Peb moog thaam rua tim United Kingdom mas yog thaam txug Moob tsaav neeg. Txawm tas peb muaj ib lub kuj cuab yog Moob le los tug coj tsi muaj cai quab yuam lwm pawg neeg lug yuav Moob keeb kwm caaj ceg, yuav Moob qhov identity. Lub zwm txwv nuav peb muaj cai xaiv yeeb vim peb cov neeg yeej txuam nrug cov meuv mab yiv lawm tag. Mas cov yuav moog yuav H Hmoob meuv caaj ceg, peb yeej zoo sab hlo rua mej ua nawb. Peb tsi txeeb lub npe H Hmoob, tsi txeeb H Hmoob meuv le keeb kwm caaj ceg. Peb tsi txwv mej ib tug twg, peb tsi thuam mej le, peb tsi thuam mej ib leej twg le nawb. Yeeb vim mej xaiv mej, mej cais mej ntawm Moob tug caag heritage, mej coob tug mej tau tawm ntawm Moob tug caag, tawm ntawm Moob qhov roj moog ua meuv H Hmoob lawm, ces peb txhaj le muaj ob tug lawm nawb. Peb txhad li muaj ob qho caaj ceg, ob qho heritage lawm, muaj ob qho two cultural identity mas tsis yog ib yaam. Hmoob Miaus muaj representative lawm, tsis muaj Moob tug representative. Peb Hmoob Heritage lub koom haum txhaj le lug sawv cev kuas cov tseem yuav ua Moob txhaj le muaj representative no na. Mas yog mej xaav ua ib tug Moob koom ib qho keeb kwm liv swm caaj ceg, koom ib qho identity, ces mej rov lug koom Moob tug caag, rov lug yuav Moob keeb kwm liv swm txwv txoob. Peb tsis yog cai paab cai pawg, peb yog naav txhua tug le caaj ceg, nyag tuav nyag qhov txhaj le ncaaj rua txhua tug no na. Le nuav English has ces yog inclusive. Mas mej moog qha mej le keeb kwm caaj ceg identity rua huv international, qha rua huv CNS hab lwm thaaj chaw, tsis include peb cov Moob le keeb kwm caaj ceg identity. Peb ho moog qha peb Moob keeb kwm caaj ceg mas ho txhum coob tug. Mej ca le lam, ab lam has tas peb yog moog txeeb mej lub npe Hmoob, ua le nuav mej ua saib tsis taug peb cov Moob lawm. Pheej yuav muab peb suppress, tsis pub muaj lub ncauj lub suab lug sawv cev rua peb tsaav Moob. Tsuas pub muaj Hmoob Miaus lub suab xwb, mas ua tsis yog na. Qhov nuav ua txhum United Nations hab international law cov cai. Hmoob yeej muaj Hmoob ib paab neeg moog sawv cev Hmoob Miaus le caaj ceg rua huv CNS lub koom haum, yeej tsis paub txug peb cov Moob, tsis represent Moob caaj ceg heritage identity le, tsis mob sab tiv thaiv Moob tug caag, tsis has kuas lwm cov neeg txhob thuam Moob lub npe le, tsuas xaav txug qhov control kuas yuam suav dlawg moog yuav Hmoob Miaus le kev ua neej xwb. Mas lub conference txhaj le caw tsaav Moob moog has lug, caw peb Moob Heritage. Ua ntej yuav moog, peb twb contact Doctor Suav Thoj, ca sab rua nwg heev le has tas nwg yuav paab peb has cov teeb meem uas lwm paab lwm pawg ua tsis yog rua peb cov Moob, thaam kuas muaj kev sib tau taub. Mas Suav Thoj yeej tsis teb xuv tooj, yeej tsis kaam nrug Moob Heritage thaam le. Doctor Suav Thoj yog tug sawv cev ntawm cov Hmoob, nwg tsis pub kom muaj Moob moog zwm rua huv CNS le, tsis pub kom Moob tau sawv cev moog has lug, tsuas pub Hmoob zwm xwb, tsuas pub Hmoob sawv cev has lug xwb. Mas thau moog txug huv lub conference, cov Hmoob Miaus yeej cais tsis kaam lug koom Moob cov lug thaam rua huv lub conference le. Puab yeej tsis txhawb tsis has tej teeb meem uas lwm tug ua tsis yog rua peb tsaav Moob. Txug caij peb paab Moob delegation no lug present peb cov information, mas cov Hmoob tsiv taag, tsis pub ib tug le, tsis koom, tsis lug support peb qhov session le. Le nuav mas tu sab kawg nkaus le na. Tsis yog lwm tug ua saib tsis taug peb tsaav Moob, txawm yog cov moog ua Hmoob yuav Miaus caaj ceg, tseem yog cov saib tsis taug peb tsaav Moob. Peb ca sab heev rua cov tij laug nuav kuas lug khu lug has dlawm tej teeb meem nuav, tsis pub Maab Yiv Maab Sua Miaus ua phem rua peb cov neeg. Paab has kuas luag tsis txhob thuam peb lub npe Moob, has kuas tug Maab Sua Maab Yiv, Yiv Suav no tsis txhob muab peb cov Moob ntxeev moog ua Miaus Maab Yiv lwm yaam neeg. Tam sim coob tug tsis pum tsis paub tsis quav ntsej le. Cov Hmoob delegation uas tuaj koom lub conference nuav yeej cais tsis attend peb qhov session uas peb thaam txug cov teeb meem nuav le. Mas tseem yuav ua Miaus naj nub has Miaus Maab Yiv keeb kwm caaj ceg rua peb cov neeg yuav xwb. Naj nub tseem nrug Maab Yiv Maab Sua Miaus suppress peb cov neeg, cov Moob. Kuv yuav has ib nqe lug ntxiv ua ntej kuv xaus. Txawm cov Hmoob tsis lug txhawb, tsis lug koom nrug peb qhov session has txug Maab Yiv Maab Sua Yiv Suav ua tsis yog rua peb cov Moob, hab lwm tug thuam peb Moob lub npe no tsis zoo, los peb pab Hmoob delegation yuav tsis coj li ntawd. Thaum txug cov H Hmoob lub caij lug has lug, peb cov Hmoob delegation peb yeej moog txhawb, moog koom puab lub session. Peb txhaj le moog koom Doctor Suav Thoj tug quas puj Xi Vaj qhov presentation. Xi Vaj tau tawm lug tham tas cov Hmoob mas yog ib co neeg tsawg, subgroup minority ntawm cov H Hmoob xwb no na. Mas nwg tham tas cov Hmoob Leeg, cov Green Blue Hmoob yog ib co minority subgroup, cov neeg tsawg nyob hauv qaab, cov H Hmoob dlawb xwb, koom H Hmoob le keeb kwm xwb, tsis txawv no na. Mas kuv txhaj le tau tsa teg lug noog nwg ob lus, kuv txhaj le noog Xi Vaj tas yog muaj proof, muaj tseeb tas Hmoob hab H Hmoob yeej nyag muaj nyag caaj ceg txawv tag, nwg puas kam, puas muaj kev lug paab kuam txhob pub muaj suppression rua cov Hmoob lawm no na yog. Kuv kuj tau noog nwg saib nwg puas kam qha pav txug nwg caaj ceg keeb kwm kuam peb tau paub hab. Mas Doctor Suav Thoj ca le lug ntsab kuv ob lub xub pwg tom qaab tuaj tsawm kuv rua huv lub conference. Lwm tug txhaj le lug cheem tsis pub nwg qw los vaab vaab lawm. Tom qaab ntawd Doctor Suav Thoj muab peb paab Hmoob delegation tsawm qw nthe ua rua cov neeg tuaj koom lub conference no ceeb taag le. Nwg kuj tau tsawm threat peb ib tug member Thaj Yeeb, has tas Thaj Yeeb no noj H Hmoob xwb, mas nwg yuav ua kom cov H Hmoob no tsis txhawb Thaj Yeeb lub business lawm no na. Ua le nuav Doctor Suav Thoj yog ib tug neeg ua tau tsis meej pem, tsis professional nyob rua huv international conference, yog sawv cev ntawm cov H Hmoob, mas nwg embarrass peb cov Hmoob hab cov H Hmoob heev le nawb. Tej lug nuav kuv yog tug sawv cev huv Hmoob Heritage, kuv yeej tsis xaav has le. Txawm cov tij laug ua tau le nuav rua peb lawm los peb muab tsuj ndlag rua ntawm taw kav lam nov qaab moog. Tam sim nub nuav muaj ib co tawm tuaj tham, tuaj tsawm peb, tuaj has ib co lug tsis ncaaj tsis yog rua kuv tug member Thaj Yeeb Hawj hab peb tsaav Moob, mas kuv txhaj le tawm tuaj teb cov lug nuav. Vaam has tas mej yuav to taub qhov tseeb. Nub nuav tug Tswv Yim Vwj tshooj YouTube channel 8 los kuj tau embarrass cov H Hmoob heev hab na. Cov lug uas Tswv Yim Vwj yog ab lam lug txwv peb cov Moob kom sib ntxub, dlaag rua txhua tug tas peb cov Moob mas moog txeeb lub npe H Hmoob. Nwg ua phem tuaj ib tog tsawm peb cov Moob, has lug tsis ncaaj rua tug member Thaj Yeeb Hawj hab peb tsaav Moob. Kuv txhaj le tuaj qha mej has tas tsis yog le ntawd, tsis yog le nwg has. Thaj Yeeb mob sab txug peb tsaav Moob heev. Nwg ntshai tsaam peb tsaav Moob no pluj raug lwm tug muab cais ua tsis muaj Moob lawm. Mas Thaj Yeeb txhaj le txhawb nrug kuv moog sawv cev has cov teeb meem nuav. Tswv Yim Vwj has raws le nwg lub tswv yim xwb, tsis muaj facts, tsis muaj tseeb. Nwg tham tas nwg hab Doctor Suav Thoj Suav Yaaj moog rua Doctor Yaaj Ntaus hab lwm tug, cov H Hmoob mas ntse heev le, yog cov ua yog, ho peb paab nuav mas yog ruam heev no na yog. Le nuav yog mej ntse heev ua luaj, ua le caag tsis kam nrug peb sib tham, tsis kam nrug peb koom peb lub rooj sib tham nyob rua huv United Kingdom, tsis kam lug txhawb paab has kuas neeg nplaj teb nuav txhob thuam peb lub npe Moob ntxiv lawm, tsis txhob ntxeev peb cov Moob moog ua me ob mab i hab lwm yaam neeg. Mas kuv xaav kuas Tswv Yim Vwj, koj has kuas tau ob tug Doctor Suav uas coj lub npe H Hmoob moog zwm rua huv CNS hab United Kingdom moog rua UN, coj kuas tau cov pov thawj tuaj qha rua peb tsaav Moob paub saib puas include Moob txwv txoob caaj ceg heritage hab Moob identity. Nub nuav cov neeg nuav has lug saib tsis taug peb tsaav Moob, dlaag tas peb nim moog txeeb puab lub npe H Hmoob. Peb tsaav Moob nuav mej tsis txhob ntshai lawm nawb. Peb tsis yog cais Moob, Peb lub koom haum nuav yog lug tiv thaiv Moob, protect Moob, rub kom Moob rov qaab lug yuav Moob caaj ceg, yuav Moob tej Moob tug. Cov H Moob Miaus yog cov cais tsis kaam yuav Moob caaj ceg lawm. Thaum kuv tsuas xaav tas yog raug Maab Yiv, Maab Suav ntxeev ntxuav hlwb lawm xwb, es tsis paub qhov tseeb, txhaj ua tau tej yaam num le nuav. Tam sis cov dlej num naj nub nuav puab tseem naj nub ua mas yog tsis yuav Moob caj Moob ceg keeb kwm lawm, tsis yog ua rua Moob, yog ua rua Miaus xwb. Mas tseem tsis pub peb cov Moob uas yuav yuav Moob caj ceg, tsis pub peb muaj voice, tsis pub peb muaj suab represent peb cov Moob le. Coj le nuav mas neeg nplaj teb txhais has tas yog exclusion, suppression hab oppression no na. Exclusion txhais tas tsis nav, tsis pub kom muaj, tsis pub kom lwm cov neeg muaj neej ua, yog puab tsis lug yuav le yug qhov no na yom. Suppression hab oppression txhais has tas tsuj caij, tsuj caij lwm paab lwm pawg kuam sawv xob taug, ua phem rua kuam txhob muaj kev nrhav noj nrhav haus le yug, ua kuam lwm tug tsis muaj neej ua yog tsis lug coj le yug coj, yuav yug qhov, mas tsis muaj kev sib fwm, tsis muaj inclusion, kuj yog discrimination. Ok, yog leej twg tsis tau xaiv npe txhawb Hmoob Heritage txuj num moog has kuam neeg nplaj teb tsoom fwv thaj tsob Moob, recognize Moob identity, recognize Moob language, history, keeb kwm caaj ceg, kuam qha rua huv tej tsev kawm ntawv, tej universities. Kuv thov mej paab txhawb moog rua lub website huv qaab nuav, paab xaiv npe, click qhov link huv qaab nuav. Peb sib hlub sib fwm, ib tug txhawb ib tug, kuam Moob lub neej zoo mog. Ua tsaug.